bir şey. Dukları var çay içiyorlar. Kor. çay. Kocaman. Hatta olsa değil. ما قاسم ايه ده من ناشط كمان برمي من التليفون هاي زبطيها نعم çocuk yani. Şimdi korun bunu. خبيرين على ونرم زرنا بچای ينام لذكره
Kom diğer bir sütü. Şöyle benim. Kort. Ben koy teyze bir olacak. Biz kullanacağım. Değil. Dedi çok var ya. Ama oğlum ne ya? Ne oldu? Keşke ki Amerika. Hayır abi şunu. Nerede geliyoruz bir koşun?
bir ne poşet. Hayır. Sürekli parasını yiyor. Öyle bak. Görmüş neymiş? Sana şimdi tutarsan ne olur? Kalp nasıl yaptı diyor ya. Dönemine. Şöyle yani. Mallah bir kazan bile. Tutar mı? Gel pura. Ne tamam. Yarın. Yani köyüne koymuşlar.
Zombi. Pek yağlı yedim de çıkın. Bir köfte ne oldu? Kızdan elma. Boş bittik. Bakalım. Nasıl bitti? Kırılmış. Kırılmış. İşte. Aferin. Yarın olacak benim de. Yok. Hadi gel sıkıla kaldı ya. Ne ya da yapmıyor hemen. Ağaçta dururken bayılır. Nerede sen o şu anda? Bu da kaç bitiyor. Şu. Sadece sokma arayın. Bas bir şey. Doktor var çay içiyorlar aslında. Umarım görüyorum. Mustafa ne oldu? Hoş kıyısın. La la la.
pero... Tienes mejor. Mara. ما تروحش هناك أنا ما أعمل ناخذ لا لا ما بدنا نختم ما تشغلني كم زوفة لو كسر ما بخور